Bon, un proseso ku ta sigui den área di kuminsá negoshá un CAO nobo, e promé kos ta ku bo ta firma e onderhandelingsprotocol, di akuerdo di kuminsá negoshá. Esei partidonan ta buta den e akuerdo aki ki si por, ki no por, dia di negoshá, kuantu ora nos ta negoshá, ke men di tur eseinan ta bin den e akuerdo. Anto, na momento ei, bo ta kue e CAO ku tin aktualmente, bo ta pidi den reunion, bo ta pidi na trahadónan, nos ta bisa e wensenlijst, e lista di deseo. Lógikamente tin kos ku no por logra, pero toch e dor di lista di deseo e bo ta buta tur e kos na kabia ariba, bo ta purba moda di hinka nan den un konsepto di CAO. Anto asina ku bo ta manda esaki ora pa e dunadó di trabou. Anto e konsepto aki, negoshashonnan ta tuma lugá. Ke men di, mi ta djis un ehèmpel, si den esun bieu ta para un ehèmpel 10 dia, trahadónan ta bisa: "No, nos ke mira 18", bo ta but'é 18. Anto ora bo negoshá, por ta nos yega na 15. Ke men asina bo tin ku mira, ta bira un kontraproposishon, ke men mi ta manda un proposishon den, mi ta un kontraproposishon. Anto na final nos ta yega na toch un win-win situation ku bo sa, e ta 10, a pidi 18, nos a yega 15. Ke men asina negoshashon ta tuma lugá. Anto na final e ora bo tin e CAO, ora ku e CAO ei ta negoshá i ku bo tin ku presentá na e miembronan, no? Pa bo ta bolbe pasa den dje i bo ta bisa nan: "Tende, nos a pidi 18, pero nos a 15. Boso ta aprobá?" Anto asina ora nan ta aprobá e CAO, e ora bo por bai na firma e CAO. Ke men di e ta stapnan ku bo tin ku kana. So nos di AFB sigur ta kana e stapnan aki, paso nos a boga i nos ta para pa un sindikato transparente. I no lubidá, AFB ta bai negoshá, pero ta bai negoshá na su nòmber. E ta bai negoshá ku mandato di miembronan, e mandato di trahadónan. So, ta AFB ta traha na Kooyman, pero e miembronan ta traha na Kooyman.